Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 11 daw kaji 20 kaw nna 24. Dai shaloi, shi a magam bungli, lamik kumla, malaw maga galaw dan ai mare ni myit malai n lu ma ai majaw, daru let tsun wu ai gaw, O Korazin e, nang dingnye lu ndai; Betsaida e, nang dingnye lu ndai. Kaning rai nme law, nang hpe dan ai magam bungli ni hpe Tira hte Sidon mare yan hta galaw dan lu taw gaw, dai mare yan gaw moi moi e pyi lachyip nba hte dap hta e myit malai lu na manu ai. Korazin hte Betsaida mare yan hta naw chyamai na mara ai. Nang Kaperna-um mare e, lamu du hkra shawt la hkrum na n ni? Ngarai mung du hkra jahkrat kau ai she nang hkrum na ndai. Kaning rai nme law, nang hta galaw dan ai magam bungli ni hpe Sodom mare hta galaw dan taw gaw, dai mare gaw dai ni du hkra grin nga na ra ai. Dai majaw, nanhte hpe ngai tsun made ga, tara dara ai nhtoi shani hta Sodom buga gaw nang hta naw chyamai na ra ai, ngu wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe anhte hti sumru yu shaloi e, myit malai n lu ai mare ni hpe shadum ai lam na la lu ga ai. Anhte ni Galilea mare hta n nga ai rai timung, Karai Kasang a tsawra myit hpe sakramentu hku nna, chyum mungga hku nna, bai kaga masha ni a matsan dum lama ai lam ni hku nna lu la ai hte, Wenyi a shadut ya ai chyeju ni a marang e hkam la lu nga ga ai. Rai timung, dai chyeju ni hpe manu n shadan, myit malai lu hkra mung n shakut ga ai. Prat hpe galai shai ai lam n nga, nga pyaw len taw nga ai gaw, wunli n lu nna, Madu Yesu gaw anhte hpe jahkrit kajawng ai hku n rai ti pyi, shi Madu a chyeju hkam la nga ai rai timung, dai chyeju ni a matu lit kaba nga ga ai hpe chye na ra ga ai. Shiga madat ai nu wa hpunau ni e, Karai Kasang kaw na shaman chyeju law law hkam la lu ding yang gaw, dai chyeju lu la ai hkrun lam hta grau nna, shagrit shanem ai hte mai kaja lam ni de galai shai nga na matu lit nan nga nga ga ai re. Karai Kasang jaw ya nga ai shani shagu na shaman chyeju ni hpe chyeju dum chye ai hte, Madu a kaja ai Wenyi prat hkrum lam a matu ngang kang sa let, shi Madu hpe chyeju htang nga sa chye ra ga ai law.